Yn rhan o gleddol, y prif gylch yma yn y sioe frenhinol, mae'r Ceffyl Hela i'w marchogaeth. A Rob Jones sydd yn gwylio'r dosbarth yma gyda fi, a dosbarth 151. A mae hyn yn dosbarth i rhai ifanc i'r rhai 4 blwydd oed, Rob. Ie, odi. Mae'n ddosbarth bach pwysig, ond does dim beth gormod ymlaen yn yr ceffylau novices fel ni'n gweud ni fe, ond doi geffyl da fan hyn. A dyma'r beirniad, Jody Soul, yn rhoi'r cyntaf, yn dangos y cyntaf i'r ceffyl bach. Llon gyfechiadau mawr i'r enillydd yn y dosbarth yma, i'r adferch neu'r gaseg 4 mlwydd oed yn y dosbarth i Ceffyl Hela i'w marchogaeth. Sorry. In class 151 into male Gowdy, we got a result in first place 1483, Amy Tuff with Devanti Boy, and in second place 1486. Yn adran y Ceffyl Hela i'w marchogaeth, y dosbarth i'r rhai 4 mlwydd oed, ac yn ennill y dosbarth yma, mae Devanti Boy yn cael ei marchogaeth gan Amy Tuff.